Kalumpung Ilakai Ball kabalatip kum ka first OB Rani Memorial Football Knockout Tournament kalapoino siya kabakut mentaka singi khandai tarik naiwin kabalalong hamadan patarim umsning hapadeng kajinga kun kakunhun yalekai jongka paham rio persya ekalai pau dengan yakate kalumpung lawan ban penha perdano da uba random sutengah kumukongsan hakajinga donang presiden ke KSU umsning circle samna lestar nong bet kumusumut kongsan kakong balakentiu umba presiden ka RAWA Baroki Kala Chairman Umsning Town Dorbar lembat kiwe kiri rangba. Hakani kesingi final layak kun persya hapadeng kakunhun yaleka jongka paham rio yaka lai pau dengan bat hakabakut jongkani kajing yalekai kakunhun paham rio kalala ban penliemno yaka lai pau dengan daka lai kola not. Habakut jongkate kalumpung nakalyang kinong penyat kilasam yaka kusnam syakinong job hakabaka paham rio kum kaladu kalayo bandra ekasong pisa kabashilak tengka harengkat ke trofi bat kalai pau dengan kalayo bandra ekasong pisa kabalai pau hajar tengka harengkat ke trofi bat lasamru yaki kusnam shimen kumban shuyet hu yakate kalumpung yalekai bol la penyat daka ribhoi area welfare association rawa daka jing temu ban penmi pisa naga banta ban kershan yaka school Sati Raja Memorial Secondary School kabadai ru ka school kabala senghi daka nika kunhun kaba penyat yakane kalumpung yalekai bol Kabakut akan ke janmit. Bangiyo iba ke jingkershan mdai tang nakini ka asosyan rei nakipajba jong ka shnong umsning hibaro kawe. Bat kane ka penpau ya ka jing ya ka ketika mon ketika dia ngajong fi bapiwan sya ka tournament ban ai ya kata ka jingkershan ya ka ketika mon ka ketika dia kamtam ban wan ban ya shimmentalang ha ka final jong kane ka knockout kabakan ka knockout tournament football tournament kabakan ka association ka pelong ha ka sengi ka kermen skemba ka jingdon regat ka jongpi baro kini kinong petkai ki parasnong ki paratau ki badon na ka janmit ka kermen skem bakane ka tournament wala ka day ka beningkok ka kermen skem bakane ka tournament kanlong ka bajo ha ka beningkok na kaliang ka jonga hadin bangilay ken bat i president jong association nga nakaliang ka jonga ngalaong yaki ba kat kabala ka bor nakaliang ka jonga ngin ay ya kaktika mon kaktika diang ban ngin ya trelang kenang berkentiu ya ka pulay ka puthi namar balay ba ka nega school ka baki kidon ka Sati Raja Memorial Secondary School ka dega school ka baki ki peniya na ka nega association bat nga school ba ka jing peniya ya ka school ka day ka kam ka ba haduk kata-kata ban kersyan ni kinong hikay kumta ban pet ni kini kena school kiba wan naka longying kaba syapo kamday kaba sok ban penya ya ka school henry ka school komen kumala ong men ba kani ka association kala shimnya ka jingkit kli ban penya ya kani ka school ban diang ni kini kena kiba pulih kani ka school badro nga kermen scam ba kini kena kiba don na kani ka school kinyo ya kata ka jingstart barkane ke jingstat kaba ki ai yakini ki kena kibawan na kaniga longying kup silyang sam silyang ka kermen scam bakan long ke jingker ku ngasgo kemen na banga perkat ya kaniga association baka shim ya kaniga jingker kli ban ai ya ki jingstat syakine ki bedon kam ngani thu ya pi ka benta ka ba pi ai syakini ki kena school kadai ka benta ka ba mlasho ban siu da ka dor namar kalong kabakerpang hadu kata-kata ladang ai kecing ai dah kepisah kalaban lut no Henry ngasgo kemen namar ka association ka don kene ka school ban ai ya kene ka jing start sekini kena bat ka sgo kemen namar ba ka jing ai ka pi ai kalong ka dondor hadu kata-kata bergalaru ban ong ba mlatit show dah ka dor namar kala rau hadu kata-kata pareng ong kumno uang bakalong priceless mlasyo banti na kador kani kajing ai kaba krautam kaba pi na kaliang jok association kaba pi na kaliang jok ayi gasam pi ai sakini ki kop silyang ki sam silyang barga kermen scam bahaba pi ai kajing start saki ngam dan balasyo ban sim bada bangi ai kajing start ni ai ya umo koridor tam hakajing im jong kini ki kena school kibi ki jongi bada kani ka por from the pen slim show na kaliang ka jonga kumala ya keren ba kini kinong punya jok association ngini trailang ngini ai kakti kamon kakti kadiang ban kentiu kamtam na kamenta karoy
kapar jong kane ka school hak paap ding jongi ban nga kermens kan bakanehi ka school kan nangkiu nakapor syakapor tetanga kane. Final match to the first Obi Rani Memorial Football Knockout Tournament 2024. Ladies and gentlemen, paham di kapamnya jersey blue and red, but lagu dengan kapamnya jersey red and black. Kini ki ati ki team ki saya ko final match kapingin saya sa kini sa